Mate 28:19 panin a 20na sungah bang ci hiam cih leh hih mission kha sungah kal masa a siapa in ah hun hong zat ni in ah hong gen kawmkawm hih Lai Siangtho mun i sim kawmin ah ka lungsim ah hong kilo khat om in ah tua thu pen tuni in ah hong gen ning hi. Tu kha sung tawntung tua kammal pen ka sungah hong om den in ah tua kammal pen zong Topa in ah ei teng i zak dingin ah hong deihsak hi ding cih khat ngaihsun ka hih manin ah tuni in ah hong pulak ding ka hi hi. Hih Lai Siangtho mun tomno khat i et takteh bang ci hiam cih leh mun khempeuh, mi khempeuhte kiangah pai ding in ah, go and make disciple. Nungzui suaksak un ci mawk hi. Jesu kam vaikhak pen bang hiam cih leh note pai unla bang ci ei ta, mi khempeuh nungzui, ama nungzui suaksak un ci hi in ah, tua ama nungzui suaksak cih ziau pen i ngaihsut takteh gupkhiatna hi ta leh, hong hehpihna hi ta leh, hong itna hi ta leh, a vekpi in tua sungah pai hi. Gupkhiatna thu gen un cih ciang bek hi zong hi lo in ah, nungzui khat suaksak ding cih pen khat panin 10 dong a vekpi in a pha kul hi. Halleluiah. Nambat khatna bang ahih leh bang hi ding hiam cih leh a hehpihna hangin gupkhiatna hi ding a, tua khit tak ciangin ah a nuntak nading hi a, a tawp dong Jesu nungzuih nading a vekpi in pha gai hi. Tua ahih manin ah hih nungzui suahsakna cih kammal pen, nungzui suaksak un cih kammal pen ka ngaihsut tak ciangin ah thupi sa mah na tampi tak huamsa ka hih manin tuni in ah tua thu a gen nuam ka hi hi. Mate a lian 7, a neu 13. I theihtheihsa hi zongin ah hih Lai Siangtho mun a tuni in ah sim kik in ah, tuni in ah a neu peuh a lian pen dong Topa in tuni in a thakin hong hopih ding hi. Hih lai mun ah simkhawm dih ni leh, kongkua cik bek tawnin lut un. Hell khuk tun nading kongvang pen lian in a lampi baih a, mi tampi in a zui uh hi. Ahi zongin nuntak tawntungna tun nading kongkua cikin a lampi haksa a, mi tawmno bekin a zui zo uh hi. I simkhiat Pasian kammal Topa in a thakin ei teng adingin thupha hong hisak ta hen. Bang ci hiam cih leh kongkua cik bek tawnin lut un ci mawk hi. I nuntakna sungah mihing pen a kisuakta nuamte hi a, a kuacik limlim a ki-ut lote hi. A neu, inn khawng ahi zongin ah, khat peuhpeuh ahi zongin a neu kigak cih khawng ki-ut khol lo hi ve. Kikol pian ding, suaktakin om thei ding cih pen mihing ut ahi ve. Ahi zongin a nung i zuih ding pan bang ci hiam cih leh kongkua cik bek tawn un, lut un ci mawk hi. Tuni in limtakin na ngaihsun, kongkua cik i cih ciang bang a deihna hi ding hiam Topa Jesu in? Kongkua cik bek tawn un, tawn un ci sese bang a deihna hiam na ngaihsun un. India lam pan pan hong paite bang thei ding hi ve. I khansapnate neu, i lupna la hi pah, an huan buk la hi pah, maw taw, lenglai dona la hi pah, na khempeuh hi na, kigak lo mah, kisuakta lo. Tua ciang USA khawng i tun tak ciang nuam kisa lua. I tun ma nangawn a man pan a hong zaih vua hong khak uh pen en leng vantung gam bang a kisa hel ahi ve. Hi keu kal mahmah, hih lam a ten inn khawng a lam uh tak ciang zong na khat peuhpeuh pen engineering ten suai citan suai in ah hoihsak mahmah in ah tua a man pen bang hong belh phot uh hi a suai man. Tua khit tak ciangin ah tua dan lian man hong lam un, a singte zong a dum dan kibang, a khala zong kibang, a vekpi in kibang ahih man muh theih a lawn theih a om zenzen lim bang liang a na bawl uh hi. Tua ciang nasia kisa lua ahi na. Apartment bekbek bang i lut cil pen bang kici zen hiam cih leh a mun dang ki-ut nawn lo maw, kivak nuam nawn lo hel ahi ve. Papaute bang thei tel lua e maw, nui kheuhkheuh bek. TV khat om ding hi ziau, si khat ta hoih khat om ding, an saw nek ding om ding. Man hi ta, a dang mahmah kisam nawn lo, koi mahmah kipai nuam nawn lo hi ta hi ve. Apartment hi lai ve tua nangawn pen. Nuamsa pian, tua apartment a sawt om pian ta, kum khat kum nih hong cing pian leh inn pen en peuh pian. Inn lei cil leuleu, nuamsa lo mahmah maw taw. Apartment tawh na kikhai lo. Hi toto, hi toto. A nuam zaw, a zai zaw, a lian zaw ki-ut toto. Ahi zongin tunin Jesu in kongkua cik tawn, kongkua cik ah lut ding ci sese hi ute naute. Tua ahih manin ah tunin ah i kizot nop pen bang hiam cih leh, kha gam sungah, Pasian gam sungah omsate i tot ding lampi ahih leh kongkua cik neu ah tawn un ci. I kongkhakpi a sungah hih lai mun a liat mahmah hang neu cik khatin om a, tua i pai tak ciangin ah a kong neu i tot tak ciangin ah i ut dan kitawn thei lo hi. Amen. Topan telsiamsak ta hen. Ei ut dandan nungta lel dingin a hiang i sih ciang vantung tung ding na cih leh na tot lampi man nai lo cihna hi. Kawt bangbang om thei lel ding, kawt bangbang in ah suaktakin om lel ding, kei suahtak dan kuamah tawh kisai kei ci thei ni teh. Lam lianpi i tot lai siah tua dan lungsim kinei hi. Ahi zong lam neu tawnin tua kongcik na lut sawm tak ciangin tua dan kingah nawn loin Jesu bek lampi ahih manin ama lampi bek na tot kul hi ta hi. Halleluiah. Topa khut bengna pia ding hi hang. Amen. Amen. Jesu pen lampi hi, ute naute. Lamdang kitawn thei lo. Jesu tawh na lut kei leh vantung tung lo ding ci. Johan a lian 14na sungah ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua lampi pen i tot leh lamdang ah pai kawikawi thei nawn loin tua lampi mah tangtakin tawn ding hang a, lamzai zia zawi lo hi. Nungzuihna thu ngaihsun pak dih ni tawm khat. Inn lamah, inn lam pan khangkhia ka hih manin ah lawi nung khawng ka zuih tak ciangin amau i paipaina kizui ahi ve. Gan zong i phial le zong amaute koi lamah om thei ding cih ngaihsun in amau i zawi, amau i khekhap nung a kipai bek. Tua khekhap nung a kipai in mun dang a kipial gawp lo in ah ut teng a pai zel, lam bang zel, tua dan kuamah nung kizui lo hi. Nungzuihna i cih pen i mai-ah a pai khat om a, tua i nungzui hi. Nungzuihna cih pen ama mai-ah pai cih lo in a nungah pai hi. Halleluiah. Topan telsiamsak ta hen. Amen. Tunin kua nungzui na hiam nang? Jesu nungzui mah hing cin na kimu thei na hiam? Na ut bangin nungta le, na ut hunin tho le, thu la ngen ngei se lo, na ut bangin ah om om lecin Jesu nungzui mah na kici thei diam nang le nang? Jesu in aman bang ci hiam cih leh ama i gupkhiatna sang ding, ama hong itna tang ding bek hi lo in ah ka nungzui un a cih kammal pen tunin ah khatvei kithaksuaksak nuam hi hang. Halleluiah. Tunin kua nungzui na hiam? Ut bangin na om lai siah lampi tuamtuam pai zel, hih pen a pai zel, hih pen a pai zel, lungka zel. Cimawh lua, tua ciangin a biakinn tung pan. Cimawh lua, tua ciangin thu ngen thei pan. Tua dan na hih leh pen na nungzuih tak pen kician nai lo hi. Tunin ah i nungzuih pen kiciat kul hi. Topan telsiamsak ta hen. Halleluiah. Lai Siangtho hih NLT te version dangte ka sim tak ciangin ah Mang Lai Siangtho bang ci hiam cih leh, to enter into the kingdom of God. Kingdom of God, Pasian gam sung na lut nadingin ah ci se ahi ve. Lam neu, gate neu tawnin, narrow gate. Tua gate neu tawnin lut un. Bang hiam cih leh, a banah bang ci hiam cih leh, hell khuk tun nading kongvang pen ahi lianin lampi zong baih a, mi tampi zong bang ci, a zui uh hi ci mawk ahi ve. Na nuntakna tunin Jesu na zuihna hangin mi tawh na kibat kei leh piahtana lo hi tua pen. Bang lam neu tot ding, gate neu ah lut ding cih pen Jesu hong zuihsak thu ahi ve. Ei pen mite a tamzaw in hua deih le hua, mite a tamzaw hua nuamsa, ei zong nuamsa ding cih ngaihsun kha pahpah hi hang. A tamzaw i cih dan hi zenzen lo i nuntakna pen. Jesu in bang ci hiam khat i cih pen a kizui ahi hi. Ka Topan bang ci hiam, ka Topan bang deih hiam cih i zuih pen ahi ve tuni-in ah. Mi cih dan, mi tamzaw i ut danin ut inla sem ziau lecin nuamsa kha zaw kha mah ni teh. Na ci zong dam zaw inteh, lung zong nuam zaw, sum le pai zong nei zaw kha mah ni teh. Ahi zongin tuate sang Jesu in bang ci hiam cih gentheihna na teel zawh ngam ta teh, lam neu a tawn hi pan hi teh. Tua mun na zuih lai-in zong nuam khol lo ding, bang hang, kigak kha ding hi. Bang hang, neu hi ven. Sawltak teng pen kihaza ahih manin ah hong kitai in ah thong kiau hi. Tua khit tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, zankal in ah i theihsa i ta i hong gensuk zamzam ning in ah, zankal in vantung mi in pusuahpih hiau mawkin amau teng biakinn ah na tung hi. Tua leh mi khat hong tai in ah, a huatate in ah thong sungah ten a muh loh tak ciang lamdang sa a zon, kong la kikal a bang ci-in a pai hiam tel lo. Ahi hang tua kikal a gengen a kikupkup lai sang, thongcingte a kikupkup lai sang tak a pen mi khat hong tungin, tua na mi na thong sungah na khon teng uh hua lai mun a biakinn ah thuhilhin diang zalzal ve uh aw ci mawk hi. Tua zak uh tak ciang, e, peuhmah bang ci hiam ci. Amau teng kiva tai leuleu in ah, man leuleu in ah, thong sung khat vei hong khia kik leuleu. Tua leh tua sungah milian khat in ah Pasian thu gen a kineite kham bangmah thong sung khumkhum ding ngaihsun kei, bang hiam cih leh amau hun ma-in Judas a kici mi khat hong pai in ah, tua pan zong pawl hon khat hong nei, nungzui hon khat hong nei, amau tengin hong om luailuai in ah, hong nopcip pian sim zen. Ahi hang a Pasian kiang pan hi lo ding hi, hong maimang lel hi ci. Tua khit tak ciang Judas min nei khat hong piang leuleu in ah, tua zong nungzui hon khat hong nei in hong pai in ah, tua in zong hon khat hong nei. Ahi hang hih ci koih lel leng Pasian kiang pan ahi kei nak leh hong bei lel hi ci mawk hi. Ahi hang a tawpna tua teng zong piang leuleu hi. Pasian kiang pan hong pai ahi kei leh hong bei lel ding hi ci koih lel un. Ahi zong Pasian kiang pan hong pai takpi, Pasian tawh kipawl takpi hoih leh na do uh leh Pasian tawh kido hi lel ding na, no gim ni teh a cih tak teh. Aw, tua hi takin a ci-in ah bangmah hong hih ngam lo. Ahi zongin a khah ma un sat citan sat sese uh hi. Gimna deihtakin a sat in ah vuak citan vua un, tua khit tak ciangin ah khah uh hi. Nungzui teng thong sung pan paikhia, satna, liamna, baina teng a thuak khit ciang paikhia in ah nui lengleng kawmsan kikawi in a lawm teng tawh lungdam mahmah uh hi ci mawk hi. Bang hang lungdam hiam cih leh, Pa Pasian in hong hehpih in ama min a dingin ah eite in hih bang thuak thei ding, hamphatna ngah i hih manin lungdam mahmah hang ci mawk hi. Halleluiah. Tua in bang hiam cih leh tua haksatna sungah Jesu nung na zuihna hang haksatna pen, gilkialna pen, gentheihna pen nam laisan tak zong na lungdam theih takteh nungzui hoih hi pan hi. Halleluiah. A nuam den ding Jesu in hong kamciam lo hi. Suk den ding Jesu in hong kamciam lo hi. Ahi zong hong ompih den ding cih kamciamna om hi. Hih Mate lian 28, 19, 20nate i sim tak ciangin note tawntung hong ompih ding hing cih kamvaikhakna a tawpna lian a om hi. Tua ahih manin tuni-in ah i nuntakna sungah na haksatna munah zong na cihtak teltalna Jesu nung na zuihna. Tawm khat kam khat kam nih na zuau phuak kiauziau lo cin nang a ding hamphatna tampi om lo ven taw. Ahi zong phuak tuan loin kip tentanin kei Jesu nungzui hing na cih na thuakna pen tuni-in Jesu in deihse hi. Halleluiah. I Topa in minthanna ngah ta hen. I Topa in minthanna ngah ta hen. Jesu nungzuihna i cih pen ute naute tuni-in tua bang ahi hi. Zawng ding ci-in Jesu in hong deih leh zawng ngam in. Hau ding hong deih leh hau ngam in. A thuak ding hong deih leh thuak ngam in. Tua pen Jesu in ama nungzuite a deihsak thu ahi hi. Tuni Jesu nungzuite hi hang. Nang ut danin na zuih sawm leh ngah lo ding hi. Zawnna, gentheihna, haksatna khat peuhpeuh zong i vekpi a kituak hi. Ahi zong Jesu nungzuihna i cih pen ute naute i duh pipi mah, amen, hoihsa pipi mah, iplah pipi mah ute naute tu na kitang tentanna pen nang pen tua gate ah kongvang neu ah a lutlut hi mawk na hi ve. Kei bang khamtheih guihtheih tawh sia suksuk sia suk. A tawpna ka nusia zo lo kong teti khankhan man khaini pen nusia zo vet lo hi. Si leng hih tawh si zo ning a ci ngam pah, a ci ngam khin kai ve. Ahi zongin Pasian nasem ding, Pasian nungzui ding hi ta ka hih manin hih pen nusia ding hi. Hih ka muam lo a ka sih le si zo mai ning cih khentatna hi ta hi. Bang hang? Jesu tawh a kizomna, hong kizomsak lohna khat peuhpeuh tawh tunin i kigamlat zawh kei leh ama nungzui taktak kisuak thei lo mawk ahi ve. Tua mah bang, tua mah pen Jesu in ah Mate a lian 16na sungah a gen thu hi in ah, en pak leng Lai Siangtho mun. Mate a lian 16na a neu 22na bang ci hiam cih leh, tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, mi khatpeuh ka nungzui a suahnop leh ama deihna bangin gamta nawn loin a singlamteh kisuanin hong zui ding hi. Ama i deihna dan pen tuni-in ah i vekpi in i ci le sa deihna a gen ahi hi. Mi khat a kum tawh kikhang, a kum tawh kizui-in a theihna hong khangin, tua tawh kizui mah in zong ama deihna zong khang ahi ve. Tua ahih manin a duh a deih zong kikhang toto in, a ut zong kilamdang toto hi mihing pen. Ahi zongin Pasian in amah i neih tak ciangin, Jesu kumpipa i paisan tak ciangin ama nungzui ding a cih pen, nang ci le sa khanto leh, nang i kum tam leh, na ut na deih dana nungta ding ci loin, tua na khantoh toh kawm mah in kha sungah picing to ding ciang Kha Siangtho deih bangin nungta toto ding ci hi zaw hi. Na liat semsem tak ciang na duh zong hong tuam semsem kha manteh. Amen. Na kikholhpih, na kithuahpihte hangin a tuamtuam zong deih, duh, nei nuam kha mah niteh. Ahi zongin Pasian kammal i cih dandanin na khantoh tak ciangin ama nungzui toto kihi bek hi. Amen. Tua hi tak ciang hih lai munah bang ci hiam cih leh, mi khatpeuh ama i singlamteh kisuan in hong zui ding hi. Tua ciangin a bang ci hiam cih leh, 25na, hih a leitung nuntakna a huh nuamte suplawh dinga, keima hangin hih a leitung nuntakna a suplawhte in nuntakna hu zo ding hi. Kei ci le sa deihna suplawh zo ning ei ka cih ngam tak ciang nuntakna tak kipanpan mawk ahi ve. Hih khainite a tuamtuamte ka zongsatna khempeuh suplawh zo ning ei, ka ci ka sa deihna khempeuh khenglah zo, hemkhia zo ning ei, hihte tawh kigamlatan ning ei, ci-a ka sup ngam masiah nuntakna thakah pai thei lo hi. Jesu nungzui taktak kiva kihi thei lo hi. Ama i deihdan nuntakna nungzuihna kinei thei lo hi. Amen. Tua pen a suplawh ding, a sup ngam leh, a sup ngawp ngam leh bek hi mawk ahi ve. Amen. Mi khatpeuh hih a leitung nuntakna a ngah hangin a nuntakna bupi suplawh leh bang phattuamna om ding ahi hiam? A nuntakna bang tawh leikik thei ding ahi hiam ci hi. Leitungah mihingte in ah i ci le sa tawh i nuntak sungin ah i ut pen dena ka cih mah banah suahtakna ki-ut hi. Ahi hang hiah suahtakna nam nih om hi. Pasian in hong piak suahtakna le leitung in suahtakna a cih thu nih om hi. Hih suahtakna pen bang hiam cih leh, Johan a lian 8 a neu 31 le 32na sungah bang kici hiam cih leh, note in thuman thutak na thei ding uh a, tua thuman thutak in hong suaktasak ding hi ci hi ve. Ahi na le, Tuna thuman thutak i hong suahtaksak pen le leitung in suahtakna a cih pen kibang lohna thu tawm khat hong gen nuam lai ing. Leitung in suahtak, suaktakin om lel ning a cihte na lecin thong sungah lut ning a cite hi ve. Tel thei na. Ka ut bangbang om ning, ka ut bangbang zu dawn ning, ka ut bangbang khaini muam ning, ka ut bangbang om lel ning na cih laisiah tua khaini thong sungah, tua zu i thong sungah a kihenhen na hi ve. Suahtakna hi dek lo hi tua pen. A hiang leitung in bang ci hiam cih tua pen suahtakna in mu hi. Ut bangin omna pen suahtakna hi lo a, Pasian deih bang nuntakna pen suahtakna man ahi ve. Amen. Amen. Tuna bangzah dongin tua pen man hiam cih leh, khamtheih guihtheih susu khat pen Pasian mai kisuanna om den hi, bang suakta lo hi pai. Amah pen pualamah suakta, suakta kisak zenzen hangin na khempeuh a bawlpa, na khempeuh a thei, na khempeuh mun khempeuh a mupa mai suakta ngei lo hi. Tua mahmah in na suahtak leh koimah suakta tuan lo hi teh. Keimah kei muhna na hoih pak pen kei muhna suakta hi thei ding cina, ahi zongin Pa muhna suakta nai lo hi. Tunin Topa in aman suakta taktak a cih pen bang hiam cih leh, Pasian deih bangin nuntakna man tawh, siangtho nuntakna tawh, ama deih bang na nuntak takteh kuamah mah kisuan nang om nawn lo pah mawk hi. Pa mai nangawn a kisuan nang om nawn lo hi. Halleluiah. Bang hang? A tua ding ngiatin Jesu ngiat hong pai-in a sisan tawh hong leite hi hang. Tun Topa khutbetna pia ding hi hang. Suahtakna man hong pia hi Topa. Ute naute, tunin suakta taktak nuam lo maw nang? Na suakta taktak nuam hiam? Jesu in hong sepsak khin ta hi. Nang le nang bang hang kigakgak keng? Nang le nang tua i hen, tua i hen, hua i hen in bang hang om om ni hiam? Mite mai sum pian kei, om nungnung kei, om bang hang? Mi kuamah muh lo i sep pawlkhat hang hi lel hi, a taktakin. A hiang Pa in hong mu gige man ei kisuangsuang hi hang, kuamah hong theihpih zenzen lo hang. A hiang suakta taktak i cihte pen bang hiam? Pasian mai-ah le hong suan, kisuanna nei nawn lo. Mite mai-ah kisuanna nei lo. Bang hang? Jesu in hong suaktasak khin ta hi. Halleluiah. Tunin suahtakna Topa in a thakin ah i mimal kim adingin thupha hong hisak ta hen. Halleluiah. Suahtakna tak tel lehang, nei lehang nuam lua hi. Amen. Thu zong i gen tak ciang man takin i gen ngam hi. A suakta tak loten thu gen le maw, sawi gen gen ahi ve. Hih kongkaw cik bang gen leu pen a dang khat a gen dih uh hi. A dang khat in gen dih uh hi. Bang hang? Lut nuam lo hi cianga, tua tawn nuam lo hi cianga, ut bangmah om lel dingin a hiang Topa hong hehpih cianga, tua ci hi kingah lel hi, ci ci nuam ahih manin kongkaw cik hoihtak gen nuam lo hi. Tunin i gen nop pen bang hiam cih, kongkaw cik i cih tang kongkaw cik hi pah lel hi, gen gen kul nawn lo hi. Neu ding hi cihna hi, kaw cik i cih tang kigak ding cihna hi. Amen. Na khempeuh tawh pai liailiai kilut thei lo hi. Siangtho takin lut kul hi. Halleluiah. Pasian gam sungah i om tak ciang zong bang hunin ama gam sung kipial pahpah hiam cih leh, na nit takteh, Pasian deih bang na nuntak loh takteh, kisuan nang lut takteh, na lungsim pen Pasian gam tawh kigamla hi. Ahi zong Pasian gam lut nadingin ah kongkaw cik tawn na cih tak ciangin a dang tuamtuam ki-awksak sel un, lut heu lel ding hi hang. Ama hong sepsakna umin, sianthona hong sepsaknate umin, tua sianthona tawh lut ding hi mawk hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah hih kongkaw cik i tot nadingin ah na tampi ki-awk thei lo a, tua tak ciang zong nungzui ahih manin ama paipaina ah kipai hi bek hi. Matai zelin, hua pai zelin, khawl zelin, cih bang kingah lo hi. Amen. Nungzui hoihten maw, Topa mu baih hi. Gan khawng zong dia ka gente mah bang hoihtakin i zuih ah theih a leh kimu baih bek hi. A mathak maw mathak lo i tel kul ahi ve. Zan ni hi ding ei a, zan hal hi ding ei a, bang hun a pai hiam i theih kul hi. Amen. Limphatakin na en a, na pai a dangte zong ngaihsut kul lo. Bang lampi neu tawn un ci sese hiam cih leh, a lamdang tampi tak om kha mante, ama lampi Jesu lampi bek tawn ding ci sese hiam cih leh, a dangte tawh buai ding deih lo ahi ve Topan. Lam neu tawn un ci se. Kongkong neu a pai un ci sese. A hiang baih lo ci ahi ve. Halleluiah. Ute naute, ci le sa tawh na zuih sawm mana baih lo a ci bek hi cin. Ahi zong kha sungah Pasian gam sung om taktak leng a baih lo khat zong om lo hi. Kha Siangtho hong zawhpih dingin om kelkel hi mawk hi. Nang ci le sa tawh na ngaihsutsut manin haksa lo ven tawh hi zo vet kei ning, hi zo kei nung, suakta zo kei nung a ci hi bek cin, haksa a sa hi bek teh. Ahi zongin Kha Siangtho tawh hi leh hong zawhpih ding hi. Tunin lam neu tawn nuam in. Amen. Gate neu ah lut nuam in. A lian zot sawm ken, mi tampi pai ding hi tua tengah. Hell khuk tun nang baih mahmah ci lel hi. A lian a ut kei in. Mite pai banin pai kei in. Mite nuamsa tuak lua, huate nop ci lua, tua ci tua. Khangnote, na lawm le gualte nopsa lua, tua ci lua, tua u eng kei in. Tunin Pasian cih bangmah in om tinten lel in. Pasian kammal thuman thutak len tinten in. Mi om bangin om kha thei kei nai kei mah teh. Mi na hong eng nai kei mah teh. I khangno hun pen bang kici hiam cih leh mi eng ding ki-ut baih mahmah. Mite in tua ci, like tampipi ngah ding, share tampipi ngah ding, mite tampipi comment ding ki-ut hi. Eng khangno le, khangno lo teng tua ci thei maw? Lamneu tawnin tu laitakin. Halleluiah. Tua bekin lamtawpah vantung tun ding hi. Tua bekin hong tun ding hi. Amen. Tuninah kei kicing pen ka hih maninah hong gen hi lo hi. I vekpi inah i tot ding lampi pen tua ahih manin i vekpi in hanciam ni a ci ka hi ve. Halleluiah. I vekpi in tawn ni. I vekpi in ut ni. Halleluiah. Gentheih dingah kisap le gentheih ding tawh teel ni. Zui lel ni. Haksat dingah kisap le haksat ding teel ni. Khitui luan ni a kisap le khitui luan sawm lel ni. Phamawh lo. Jesu nung a mantakah zui i hih ding thupi hi. A neu 14na sungah bang ci hiam cih leh, ahi zongin nuntak tawntungna tun nading kong kawcikin a lampi haksa mi tawmno bekin zui zo hi. Tunin tawmno sungah i vekpi in a pa dingin thupha, Topan thupha pia ta hen. Hih tawmno a genna sungah nang le kei a pa dingin Topan hong deih hi. I thupna, Jesu nung i zuihna pen unau sanggamte kisai lo, nu le pa zong kisai lo hi. Nang na zuih hiam cih a thupi hi. Nang na zui hiam, na zuih khit tak ciang na zi na zui hiam, na pasal na zui hiam, na tate na zui hiam, hih panin nang na zui hiam a masa nang question. Halleluiah. Tu hun tak cianginah mite nung a zui kitam mahmah hi. Pasian thu um mi tampi takin. Pasian um maw um lo maw ci leng um lua, ai a zui uh pen mi nung hi mawk hi. Pawlkhat tenah a mi nung zui, pawlkhat tenah van le na nung zui, pawlkhat tenah sound system nung zui, pawlkhat ten la nung zui hi. Tunin la a bia dingin kuamah kizui, kuamah kizawn lo hi. Pasian a bia ding bek hi hang. Halleluiah. Music a bia dingin zong kipai lo hi biakinn ah. Bangzah tan a hoih hang thupi lo hi. Pasian biak nading ahih kei leh a man neihna om lo hi. En bang ngaihsun hiam cih leh Pasian nasem ding sangin a dang tuamtuam company nasem ding, zuma tu ding, tua nasem ding a deih tamzaw den hi hang. Tunin pawlpi mite hong hanthawn nuam ing. Pasian ading kiphal lel un. Pasian ading semsak un. Pasian ading i sep teng bek mah tawntungah kimang ni bek ding hi. A dang i hanciam khol luanga nibup nipi nangawn op lo a i sep khempeuh pen zing le thah a bei ding vive hi. A bei ding vive hi, Pasian ading i sep loh ngal na khempeuh teng. A hiang tuni dong guhtui kang lianga i sep bang den cia bei ding teng ahi ve. Tawntung kimang dingte tunin sem ding hi hang. Halleluiah. I vekpi in Pasian na sem ding. I vekpi in Pasian ading kipiakhia ding. Halleluiah. I kipiakhia sa bante ah pia zaw ding hi hang. I na tha le ngalte piakhia ding. Na hauhnate, na sum le paite piakhia ding. Halleluiah. I sep theih zahzah Topa i sem ziahziah ding. Bang hang? Hun nunung hi ta hi. Mate lian 16 a neu 24na lai simna bangin ah nong zuih nop uh leh, Manglai Siangtho sungah hoih ka sak pen give up your own way. Nang i lampi give up ding ci mawk ahi ve. You have to give up your own thought, your own opinion, your own vision. Nang bang ut cih tawh kisai nawn lo hi ve, nungzui ding cih pen. Bangmah na ngaihsut lo hang ama pai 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 an pai lel cin a tung dih lel hi te. Nungzuihna pen khatvei tak ciang a hamsa ding bang na pen khatvei tak ciang a baih ding bang hi ve aw. Amen. Ei sep ding om lo, zui ding hi lel hi. Tua leh i zuih ding khat pen amah zuihtak maw zuihtak lo tuni na kan ding hiam? Tua khit tak ciang bang hi ding hiam cih leh, amah i zuih tak ciang koici na zui ding hiam? Amah bang munte pai hiam? Aman bang dante gen hiam? Zuih cih tak ciang ama dana dan ding, ama cih dana nungta ding hi mawk hi. Tua ciang mihing ngaihsun hih thu pen thuk lo mahmah in, ngaihsun leng Jesu nung i zuih hun pen tawm masa mahmah mai kai ve. I ci le sa deihna kizui kha pahpah. Tua ciangah Lai Siangtho Roma lian 8na sungah Kha Siangtho deihna le ci le sa deihna pen kilehbulh in, Kha Siangtho deihna zui leng nuntakna hong pian, ci le sa deihna zui leng bangci sihna hong tun hi ci mawk ahi ve. Tua pen Thuciam Thak sungah hi aw, sihna hong tun ding ahi ve tua hen. Kha Siangtho deihna dan i nuntak zawh kei sihna hong tun ding. A tua sihna cih tak ciangah ei mahmah si pah lau ding ahi kei phial zong, na daupai ding zah daupai thei lo, na cidam ding zah cidam thei lo, bang hang ci le sa deihna bang nungta ahih man Satan pen hong susia dingin ah om gige dan i na risaknate. A hiangah tua Kha Siangtho i deihna bang nuntak ding pen tuni-in ah kihanthawn phapha nuam hi ve. Paul ngiat in zong a gen bulpi bang hiam cih leh Pasian deih bang nuntakna, Pasian nungzuihna gengen ahi ve. Ahi na, gamtatna gengen mawk ahi ve. Bang hiam cih leh Jesu nungzui ci-in ah lum hithiat a kizui thei lo hi. Mi khat nungzui ding na cih leh na dinkhiat kul a, na pai ngiat kul hi ama paipaina. Tua tak ciang ama nungzui kici pan hi. Topan telsiamsak ta hen. A khawlnate khawl in. Amen. Ama duhte duh in, ama deihte deih in. Tunin tua din Topan a thakin thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Na hauh nop teltalna in Jesu tawh na kinai ding, Jesu nung na zuih ding, hong dal leh give up aw. Hau nuam dah aw. Maw. Na minthan nop luatna in Pasian na nungzuihna hong daltan leh give up aw. Bangzah tan na pianpih siam nai phial zong, bangzah tan na uh nai zong, give up lel in. Jesu nung na zuih ding hong khaktanna khat peuhpeuh Topan tuni a hing biakna i vekpi-a a kipia ding hong deih hi. Bang hiam cih nungzui i cih a vekpi-a a zuih kul hi. Na nuntakna bupin a zuih ngiat kul hi. Na omdan na khawldan zong ama tawh kibang lian nai kei zong ama tawh kisun dinga na paipai kul hi. Naih semsem kul hi Jesu pen. Kibat semsem kul hi. Ama tawh kisut semsem kul hi. Ama lim le mel dana i pai semsem kul hi, ute naute. Topan a thakin hong telsiamsak ta hen. Johan a lian 8 a neu 12na sungah bang ci hiam cih leh, Jesu in kei pen khuavak ka hi ci hi. Kei pen leitung khua a vaksakpa ka hi hi. Kei hong zuite in, kei hong zuite in a cina, kei hong zuite in bang ci hiam cih leh khuavak nuntakna nei dinga khuamial gamtatna nei lo ding hi ci. Gamtatna thu gen ahi. Khuamial gamtat dan gamtat lo ding hi. Nang kia na om ciang na ut bangbang na gamtat dan khuavak a om cianga biakinn sung gamta ngam lo hi teh. Tua pen khuamial gamtatna le khuavak gamtatna kilamdanna tua dan hi pah hi. I ut bangin i om nop lai tak pen khuamial le ki-ut hi. Ei kia ut om leng i ut bangin om ding cih khat kingaihsun thei hi. Ahi zong Jesu pen khua a vaksakpa hi a, kei hong zuite ci tek hi. Hong zuite in bang ci ding, tua khuavak nuntakna nei dinga khuamial gamtatna bang ci ding, gamta lo ding hi ci mawk hi. Halleluiah. Tunin i neihpa Jesu, a nung i zuihpa khuavak a tangsakpa ahih manin tua a zui hing na cih leh khuavak nang nei ding ci mawk hi. Na khuavak na neih kei leh, na gamtatna in a kilak kei leh nang pen Jesu nung a zui nai lo hi ziau hi. Piangthak hing na ci hang, piangthak kha mah ni teh, Jesu hong sepsakna um kha mah ni teh, a hiang na zuih lai lohpi hi. A tawp dong pai nai lo hi teh. Namba khatna ciancian lai hi hang. Tua ahih man tuninah Jesu nung na zuihna vekpi in kingaihsun in. Ken koi ciang zui ka hiam? Nop ka sakna mun teng bek zui inah, a haksatna ciang ciang zui nuam nawn lo ci dan ka hi kha hiam? A baih teng a taisuk zalzal inah, a kahtoh ding ciang kah nuam mel lo. A dang teng tawh paulap inah, Topa hong hehpih lel ding, maisak lel ding cianga, cih teng tawh khawl lel in, a suktuah ciang tai zalzal lel lo ci dan i hi kha hiam? Tunin haksatna ahi zongin ah, na khat peuhpeuh, na khempeuh ah, Paulute bang, sawltakte bang thong sung kiat nading ahi phial a, thong sung kiatna cih ciang, a ci le sa tawh thong i kipah kei zongin ah, haksatna sung i kiatna a gen nuam ka hi. I bil piak zawh lohna, i gentheih nading ahi phial zong, hua lai munah sep loh ding, hoih kei, tuate sem kei, a kici khat na va sep pak takteh pek khat pek nih na ngah nading ahi phial zongin sem dah lel inla, bil pia zo loin om zaw in a ci nuam ka hi hi. Tua haksatna thuak kei ka in, haksatna sungah a tawntung a thuak zote in hotkhiatna ngah ding ci bek hi. Halleluiah. A gen nop tua hi lel hi. Tunin thuak zo in, thuak zawh hatna kisam in, kisin in, thuak zawh hatna kisam hi. Haksat laitak zong thuak zo dinga lungdam veve ding hi hang. Nang banga Topan hong deih, tomvei na nuntak sung, bang hun ciang nang na nuntakna bei ding kithei lo. Bang hun ciang Jesu hong pai ding zong kithei lo. Zing ciang zong thei, thai ciang zong thei. Ai tomcik na nuntak sungah mi khat le nih a ding nuntakna, mi khat le nih a ding hamphatna, mi khat le nih a ding lametna na hih ding pen Topan hong zang nuam hi mawk hi. Tua ahih man den cia tawpna tua la tawh Topa tawh ki-ap khawm ding hi hang. Amen. Thuman takin na ompipi mah, min hong simmawh teitei, hong kinuainet veve Lai Siangtho na thuakna pen hamphatna hi aw, mi khempeuh thuak lo ahi. Mi khempeuh tua dan hamphatna thuak lo ahi, ngah lo ahi. Tua ahih man hihte in hih hamphatna pen lungdampih uh hi. A lung uh dam hi. Lungdam mahmah in ah thong sung pan paikhia mawk uh hi. Ute naute, tuni-in ah Jesu nung na zuih leh na hamphat nading vive hi a, haksatna na tuah zong hamphat nading hi a, nopna na tuah leh zong hamphat nading hi a, tawntung kimang ding nopna ahi hi tua pen. Halleluiah. Tua hi ciah Paul in bang ci hiam cih leh, thong sung a om lai santak ahi zong, a pua om lai zong, lungdam un, ci-in gengen den hi. Bang hang? Amah lungdamna pen bang hiam cih leh, a tuah haksatna tungah zong lungdam veve hi mawk hi. A neih lungdamna pen Jesu kiang pana pai lungdamna bek hi lo hi. Tua bek hi lo, hi bek loin amah pen Jesu nungzuihna hang thuak kha ka hih man lungdam ing a ci hi pa hi. Halleluiah. Jesu nung na zuihna hangin bang haksatna thuak kha na hiam, tuni-in lungdam ko in. Halleluiah. Tua sen dong i tun to ding thupi hi. Haksa pipi mah, mennena pipi mah, bill pia zo lo pi, lungkham pipi mah, biakinn pai teitei, Topa ka lungdam ci-a khitui luangin ama maimah na belh teitei tak ciang Pasian a lungdam pan hi. Mi tampi takten Pasian um ing ahi cih hangin haksatna tuah tak ciang tung zo lo hi biakinn. Biakinn pai lo ding ngaihsun uh hi. Pasian zon ding sang midang zon ding, mite kiang zot ding, sanggam luna tungah zot ding, tai ding ngaihsun uh hi. Tunin na haksat lai santan Pasian aw, nang bek mah hong zui ka hi, nang lo ngal muan ding nei keng na cih theih tak ciangin ama nungzui taktak na hih lam kitel pan hi. I Topa khut beng na pia ding hi hang. Amah hoih hi. Hong nusia dek lo hi. I Topa pen hong kamciam a tawpna bang ci hiam cih leh, note kong ompih tawntung ding, a tawp dong kong nusia kei ding ci sese hi. A cih sit nungsangah na haksa laitak zong nusia vet lo cih pen na theih ding thupi hi. Halleluiah. Na gentheih laitak zong nusia lo cih na theih ding thupi hi. Hong nusia ngei lo khatin na puak khempeuh pen hong theihpih lo ding, hong puakpih lo ding hi. Hong nusia ngei lo i cih sam hang, i zite khawng tawh bel a tawntung kithuah sam hangin maw, amau i lungsim tawh hong theihpih khol lo. Ahi na le i paina khempeuh zong paipih lo. Tuate nangawn in zong hong huh thei buang sam ve. Bang hang i pa in hong huh thei lo ding hiam? Hong nusia ngei lo ding ci hong kamciam pa, na sung na pua a vekpi in na mailam zong a mu Pasian hi. Tunin khutbetna tawh amah pahtawi in, amah phat in. Halleluiah. Amen. Ute naute, Jesu nungzuihna pen ei ci le sa give up na ahi hi. Nang deihna pen nusiatna ahi hi. Bang ci, ka nungzui aw a ci pa in ah, ama nungzuih nadingah na tampi hong kal nawn lo ahi ve. Zui aw ci a khin ahih manin ah, tua ci aw, tua ci aw hi nawn lo. Aman hong zui aw ci khin aw, ama zui, ama zui ding ci-in ah, a paipaina pai ding a ci hi ta hi. Bang hiam cih leh, Naaman in i phakna na bang pen ama ci le sa tawh a give up masiah pen dam lo hi amah pen. Bang hiam cih leh Elisha in, Pasian mipa in, pai inla Jordan ah sagih vei kidiah in ci ziau maw. Ama utna bang, nang ci le sa i na utna bang, na dam nop ciang, na hauh nop ciang na utna bang, tua invest in, tua ci ding, tua ci ding, na ngaihsutna ahi ve. Ei utna bang, i ci le sa deihna bang a tuampi ahi ve. Amah zong ama ci le sa ngaihsutna bang, khut hong ngiat ding, thu hong ngetsak ding, a Pasian min tawh thupha hong pia ding, tua ciang kei a damsa ciah ding, amah a pai ma pekah a ngaihsutna ahi ve. Tuni zong i nuntakna tua ngaihsutna tawh nisim kipai kha pahpah. Ahi zongin ah Pasian mipa i gen ahih leh bang hiam, thu mangin ama cihdan pai ding hi ziau hi. Pai ding, kidiah ding a cih leh zong kidiah ding, tua zah vei a cih leh tua zah vei kidiah ding hi se hi ve. A cih bang tektekin a sep tak ciang bekin damna ngah mawk hi. Tunin Jesu in zong amah i nung a zui, a zui ding khat pen ei deihna, ei ngaihsut dan khempeuh nusia photphot ding. Ahi hang ama cih dandan a pai photphot ding. Halleluiah. Tua ciang damna hong pai ding mawk hi. Halleluiah. Kolose lian 3 a neu 1na pan 2na en lehang bang ci hiam cih leh, vantung thute bek ngaihsut in nei un ci hi. Nungin zong khatvei chairman ka sep khat in ah hih thu pen ka lungsim a om lua ahih man hong gen kha hi. Bang hangin hih thu hong gen kik nuam kei hiam cih leh, tuni-in ah na omna mun pen leitung Tulsa, hih lai Oklahoma State hi, na cil na sa tawh hi. Ahi zongin kha pan en leng na omna pen Pasian gam sung hi. Pasian gam sungah i om tak ciangin i ngaihsutsut ding pen Pasian i thu bek ngah hi. Tuna gentehna bang US leitangah om inla Kawlgam thu bekbek na ngaihsun dih, na maban kisot vet lo dih hi. Kawlgam a om lo na hih man, hih takah om na hih manin Kawlgam thu na ngaihsutsut hang na citizenship hong kihong zatzat lo dih, hih takah citizenship. Ahih kei leh zong na benefit khawng kia zuahzuah lo ding hi ve. Ahi na, Kawlgam thu ngaihsunsun la hih tengah mawtaw khawng hawl dih sin aw. Palikte nung zui luailuai ding hi. Nunga, i nu Niang maw le, ken amau kei hong zui sa lo ding, ka paipai leh li le nga bang zui luailuai a ci dan. Hih gam sungah om inla a gamdang khat thu tawh ngaihsunsun, tua danin vaihawm zing, vaikhawng hawmhawm pong dih sin aw. Na nuntakna pen kilamdang lo ding hi. La khangto ngei lo ding hi teh. Leitungah na om tentan hangin nang pen Pasian mi, Pasian gam sungah om na hih man, Pasian vantung tawh kisai thute bek na lungngaih kei leh na ngaihsutna pen leitung dan pai ding ahih manin na leitung dan pai zahzah na ci na san zui mawk ding hi. Ute naute, tunin ei pen van pana Jesu hong paipih ahi vantung nopna, vantung gam sungah omte hi hang. Vantung a tun ma-in ah tunin hih lai munah vantung gam a omsate hi. Amen. Na giate kiang vangam a omsa hi teh ci vo. Halleluiah. Tua ciang nuam a kisa hi ve, haksatna khong i kim le pam ah bill khong a bang mang. Ahi na, bang hang nuam kisa veve. Tua bill pen leitung pana hong pai hi bekin ei vangam pana pen bill om lo hi. Amen. Pasian in hong lamsaksa hi. Amen. Tua tak cianga leitungah tomno i nuntak sung zong pen lungdam thei veve, lam zo veve, Pasian min phat zo veve cih pen bang pan hong pai hiam cih leh ei pen i omna tak pen Pasian gam ahihna na hi ve. Pasian gam sungah cinatna om lo hi. Tunin hih lai mun paninah a na khempeuh a damsan Topa hong ciahsak ta hen. Pasian gam sungah zawnna om lo hi. Tunin a hausan Topa hong ciahsak ta hen. Upna tawh la siahsiah. Hei! Halleluiah. A up ding nangawn zong khatvei ciang um zo lo hi hang. Tunin kihanthawn nuam hang. Amen. Tua dan i cih ciangin amen nakpi pen ci baba un. Tua pen na upna a lahkhiatna hi ve. Amen. Halleluiah. A nung lamah pawl halleluiah. Amen. Tunin Topa hong sepsaksa hi ta hi. Amah gam sung om hi hang. Tua ahih manin lam ding phatna biakpiakna i piak ding khawng zong pen bangci kikangkang kul se lo hi. Kikangkang hi hang khatvei tak ciang. Kul se ke. Lawmte pai le le. Kicici ken pai in. Nang pen Pasian gam sunga mite, Pasian gam sungate danin om in. Amen. I Topa in ka nungzui in a cih ziau khawng pen thuthuk lua hi ute naute. A pai nading a man theih lua hi. Koici dan paipih ding amah theihsa hi. A nungzui pai in nuam zel, sang zel, kiamsuk zel. Ahi phial zong amah tawh paipai na hih manin nang a ding thupha hi lel hi. Na tuntunna thupha hi lel hi. Mual a nam a, guam sung a nam zongin, koikoi na tung zong nang a ding thupha hi lel hi. Bang hang? A nung na zuihpa pen lam khial cih bang om lo hi. Kei nong zuih leh lam hong khialhpih kha thei ding hi. Mi khatpeuh na zuih leh lam hong khialhpih kha thei ding hi. Ahi zong tunin Jesu a tawp dong a mupa, a om tawntungpa nungzui dingin a kizawn hi zaw hi hang. Halleluiah. A tawpna lam pianpian ci ta ni inah, kong et takteh menmen kei le cin kilawm in a tawpna lam, a tawp lam ci leng tua phat maitai zaw deuh maw. Nungzuihna sungah a kisam nam nih om hi. Jesu nung i zuih tak ciangin a kisam nam nih om a, bang hiam cih a khatna ah amah muan ding kisam hi. Amen. Amah muang ding ci vo le. Muang ngetngut ding. Muang ngeungau ding. Um venvan ding hi hang. Amen. Halleluiah. Na muanna, na upna hong kiam le pen na zuih ding pen tawmtawm in na thang dah pian ding. Pongman in na thunget paipai zo cih pen bang hiam cih leh na muanna a kiam nai loh mana muang tentan a ciang midang kiang sang amah kiang paipai nai ve. Na muanna tawm khat kiam pian le bang ci hiam cih leh ama kiang sang inah tua taipak leng, hua ta taipak leng, hua banah, hua tangah ci ka kingaihsun nai ve. Aina a hianga amah i muanna zahzah pen a nung i zuihna pen, a nung zuihna khawng zong pen amah i muanna tawh na kiang om awk ai ve. Tua ciangin ah bang om lai hiam cih leh muang semsem lecin maw, amah tawh hong kinaisak semsem ai ve. Mi khat pen a nung i zuih tak ciang muang mel kei leng zong pen a nung a kibei pen man takpi mah ding maw ci khat a maw taw. Hih pa pen hong tunpih mah diam maw ci a om mulmul hi. Na muanna ka level ah ama nung tinten ah amah bang heikhiatpih kha leh zong heikhia ding ci dan khat a maw taw. Amah paipaina mit tawh sialkhau lel ci a. Tua dan kipaitel ta lai ve. Tunin i Topa Jesu pen tua dan len ding hi hang. Halleluiah. Zomite pen a tua lamah kihat mahmah tei bilbel in a Jesu a len i tam kei bek a hi na. I pahtak khat, thupi sa khat len vanglak lehang i vekpi a tua lamah tai ngeingai ve maw. Tunin Jesu len tentan ding. Tunin Jesu len tentan ding. Ama siksik bang sik ding. Ama paipaina pai ding. Ama cihsak bangbang ci ding. Halleluiah. Hih thu kong gen tak ciangin perfect a ci lo hi. Mihing a perfect zo Jesu bang kuamah om lo hi. Ahi zongin ah ama nung na zuih a, na hanciam a, ama nung na zuih tentan nak leh tua lamah hong paipihpih ding hi Topan. Nungkum sang hong hoih zawsak zaw ding hi tukum. Nungkha sang tukha hong hoihsak zaw ding hi. Tukha sang maikha hong hoihsak zaw ding a, thupha zong sangsak zaw lai ding hi. Hong hoih tosak tosak, hong puah toto, a hehpihna tawh hong puah toto tua Jesu ahi hi. Halleluiah. A kilamdang ding Topan thupha hong pia ta hen. A kilamdang ding Topan thupha hong pia ta hen. Tunin Jesu kiang paipai kilamdanna khutbetna tawh muak ziahziah. Halleluiah. Amen. A tawpna ding a nihna ah bang om lai hiam cih leh, Johan a lian 4 a 34na sungah, hong sawlpa deihna bang bek a sem ding ci hi Topa Jesu in. Topa Jesu ci hi. Kei pen leitungah hong sawlpa deihna bang ci hi. A gen nop bang hiam cih leh Jesu in tot khat na nei hi. Pa in a sep dan, Pa in a gen dan bek amah zong a na tawn hi a, tua teng mah zong a na gen hi. Tunin ama nungzui ding hong deih ei khempeuh zong aman a muh dan khempeuh mah hong gen hi a, aman zong a tot ahi hi. A tot lohpi hong tawnsak lo hi ute naute. Amah a pai lohna mun hong paisak lo hi ute naute. Tunin haksa lua e, genthei lua na cih hong amah pai lohna hong paisak lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin amah paina sa khempeuh a pai hi teh. Nang na phut tom sang nuam zaw ding hi. Pai lecin. Khatvei tak ciang ei kei en pen i theihna tawh pai kha, i cil a sa theihna tawh i pai kha tak ciang en kiphut tom nuam ahi ve maw taw. Gamla khawng zong i phut tom nop dan a kipai tom nuam pong ahi ve. Haksa mahmah i tawh ciang. Kul lo pian lingin hong sun. Ahi zongin ah tuni-in ah i mai-ah paipa zui leng zawi ngel khin hi. Aman zo khin ta hi. Aman hong sepsak khin ta hi. Eite pen a nungah nuamtakin ah a zui ding hi hang a, aman veilamah a pial leh veilamah, ziatlamah a pial leh ziatlamah a pial dingte hi hi. Amen. Tua ahih manin i vekpi-in ah dingto ni ute naute. Hello, tuni-in ah nong ngaihsak man lungdam. Topa nong hopih ding kong lamen hi. Topa hopihnate comment ah na sak inla, subscribe, like, ahi zong share te na na hihsak sawn in. A dang zong hong koih beh ding ka hih manun a sawt lo in kimu kik ni. Topa in thupha hong pia ta hen.